Horas sa manginang, Horas. horas sa manginang nadigidjang, Horas. atong tapok kama parmingguata di Arianon, mared de mahita. Sagap di Jehovah nasut di pulih, pagani holong na yang terasapi, di lehon anak na nasasadai, menebus kita jolma perdosahi, puji Kung soha suhatan no wasanai, marhite anak na nilehon nahi, mudah na nurus to di hasilangi, rarape dosa tania sibahi, puji Kasih tutup pamai mi debata, tung soha suhatan holong mi roha, tujuh maka dosa sidoroha, diuka podalan la tuhanua, puji Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar nito di parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Gok asini roha ni Jehovah do tanoon, marhite-hite hata ni Jehovah do majadi akkalangit. Marolopolo mahamu aleak kapartigor, mga sahon Jehovah,
taluk domarede akana ujur maroha. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata para siroha na sumurong. Didok hatam do ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibanat Tuha sangapon. Say parohay mahami asa uduk hami tolomon ni roham. Jalahot hami dihapor seaon nature. Asa toktong makirim dihaheheon, dohot dihasangapon sugot, selehonomu tuaka na porsea diho. Amen. Maret de mahita. Sikat nipatik di mingguta di Arianon, ima dienet sian 5 Musa bidu pasapuluh toluhon di ayat 5. Songonon mahata ni Jehovah. Ikut Jehovah debata munai, tama ihutonon muna jala marhabiaran tu ibana. Huhut mangaradoti akatonana. Jala tumangihon suarana. Huhut marpangoloyon, dohot marparsigatungan tu ibana. Imasahana. Atong ramangidogugo mahita, laho mangulahon patiknay. Ale Tuhan debata, saya perbuy mahani, mangulahon ako para patikni. Amin. Paret de mahita. Tuhan Yesus terengah di son, Roh Maha Sombatu jolo, kan saya
Tatopoti madusata tuadopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata aman ni Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suhatu dosan. Sitopan na sana adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. At kanahulahami marhites yan pangalaw siyon nami di patikmo. Ima marhites yan tubo-tubo ni roha nami na ruay. Nang siyan pagkation namin na soture. Ro di panguluyon nami di hisap-hisap ni roha nami. Natama si tutudo ho nauhuk pami ala ni dosa nami. Alay na tarsol-sol bagi dohami nuaing ala ni. Asi maroham dihami ale debata nami. Pardinggan basa jali par si roha doho, ala ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami sa luhuk na, jala suruh matod di porbadia to roha nami be. Asa tarbahen hami mangului ho di bagasan hatigoran dohot habadiaon. Gabi sahat hami to hanguluan na surasuda. Na pinarbagabagam diak kana porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bagabaga ni debata taringot ti hasasan ni dosata. Songo sitong na manguluaw ni na Tuhan Jehovah, tung na solomodro hakku mida hamatian ni parjahat, na lomodro hakku mida hamumulat ni parjahati tumadiko dalan na, asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede mahita. Epistel dihita di Minggu Arianon, ima natarsurat di Pesalmen 30, mamuk kami sian ayat sada, saha rodi ayat 10 tolu. Tajahama marsikat sore. Edde sia si Daud lau pasahaton bagasi tu debata. Bulokku maho ale Jehovah, ai horo manget au sian bodu, jarang dipalasho rohani aka musuhku midaan. Ale Jehovah debataku, tuho doau mangangguhi, jadi dipamalum ho au. Jehovah, yang banatoru, nunga dipamuluho au sian aka namanuruti. Puji ma Jehovah, hamu aliak kana niasianna, jalai deon hamu ma baritani habadiaon nai. Haitokino do mamulu di hukumasna, alai saleh mamulu do yang boasi ni rohana, botarina i sorak parpinuson, ape menabotnai masa karolopolopon. Alai yang guau nikudo, saliling sonang au dang tagamon humordit ahu saliling leleng na. Odo alai Jehovah, pagoting dolokku sian linggan ni pasang, ditakuniwan ho do kuhin, jari tarhato tongal.
tuho doau jauh-jauh ale Jehovah, jala tuho doau marhuraja. Malam menyadari di hati tuaku kudu. Tung karangan maju dioni orkuko, mana mencari tahu kasih tomani. Saya tangihon ma ale Jehovah jala asi roham midaau. Saya homa parsi si partupak diau ale Jehovah. Rak mahita. Asa pujion ni hamulion todikuho dang marpasadia. Saya pujiot kudoho ale Jehovah de bataku. Saliling-liling na. Mertua do na tumangihon hatani de bata. Jala na upiopsa. Amen. Marit de mahita. Näin huhati dakon hami, agogon mitoko, haluahon namar dosa, nampar jahat naholong, ingananmu rohanami, tonilima gohihi, pakedohot golunami, gabe ulang-ulangi. Sai pakulit rohanami, gabe pagalahiho, asamar sahalahami, lamang hati takono, ingananmu rohanami, tondilima gohihi, pakedohon golunami, gabe ulang-ulangi. Ta tidak koma haporsiautai, songon nahi na tidak kon didongata sa haporsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, di doa pergubun aswan natu palangi tortan. Au porsia di Yesus, anak di debata Jehovah dan sadai, iman di lubun si Maria, naga bagia biasa to di korbadia, adora selalu. Ido Tuhan natu mau nanderni, di pangumuman di 100, nama tetar pajal leibana di hau bener silang, na tuat tuan atur kanom, na mula mahulu dari patuluhon, nama naik di surga, lau hudul siam di debata Jehovah, amanai perkukunan isi maibana main memula surga kanon, bangun halak na mahulu doa, au persia, ikut berbahagia, jala dong sadar kuria nabadia, kuria atau penyala Kristen akan nabadia, do biasa di dosa, do nyatain nama do, mulak mahulu surga dari nyala mamake, do yang buluan sudah. Amin. Para halado KP Serpong pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat mandohoti permingguan di bagasa joro do na patupaho permingguan di bagasa taganu marsada-sada. Lau suhukma pahaton nami siang para halado selamat ulang tahun turuas ni huria na ulang tahun di hari hatu tubuh, doho na ulang tahun parsarepeo di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhata mahita saluhuna. Titik perjolo, warni minggu, sadarion ima minggu, misericordias domini. Misericordias domini ima go asini rohani Jehovah, Jehovah do tanoon, manang pasalmen 33 ayat 5b.
topik minggu sadarion ima satia makaholongi doho mangihutun Yesus. Titing paduahon, titing parjolo naing majalo paso-paso parbogason ima Sabto Martua Hutapea, ruas ni HKP Serpong, Resort Serpong, yanakon ni amang Poltak Hutapea nahinan, inang dinar Panjaitan, Wik Bethesda, doho Mika nauli si majutak, ruas ni GKI Karet Raya Perumnas, boru ni amang JB si majutak, inang Juati Aritonang. Pasu-pasu perbogason di Patupa di hari Minggu tanggal 20 Juni 2025 pukul 10.00 WIB di Gereja HKBP Banuera Resort Banuera. Titing patuluhon keluarga Naib Baru. Keluarga Naib Baru di HKP Serpong, keluarga Ferdinand Simamora, Inang Meta Rusadi Burumanik. Masuk Wik Bethesda di Patadaud di Perminggu pukul 10.00 WIB Manang sore. Titing Paupaton pilihan khusus. Di hari Minggu sadario diganu permingguan di Patupa 2 hali papungu pilihan. Pilihan perjolo amplok na balau tuhuria doho pusat. Jala pelia paduahon amplok na kuning, laho mangrupi dana pembangunan huria HKBP Serpong. Titik palimahon, parjamita di permingguan sadarion. Parjamita di permingguan sadarion, di harian pukul 10 sadap 00 WIB, Ima Pendeta Rista Irmayanti Borubancin STH. Nasida Ima uluan ni HKBP si Mare Jaya Resort Laguboti Distrik Distrik Opat Toba. Titing Paunopon Bajar Panitia Retreat Parguru Malua. Laho mangrupi pelaksanaan retreat Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025 nah di Patupa di tanggal 10 sada saat tanggal 12 Mei 2025. Panitia retreat Parguru Malua Patupahon Bajar di hari Minggu sadarion Ima tanggal 4 Mei 2025 di permingguan pukul 8.00 dohot pukul 10 sada 00 WIB. Marsirupa mahita dalam patuluson aksakap riti Parguru Malua ni Huriata. Titing papituhon barita parheheon HKBP Serpong. Panitia parehon HKBP Serpong nunga manusun aka jadwal doho anggaran kegiatan parehon HKBP Serpong naong di Padar Jala di Tolopi di Sermon Paralado HKBP Serpong di hari Selasa tanggal 20 April 2025. Kegiatan perayaan huria maka kami perlombaan keterampilan seni dan olahraga atau antar week seminar budaya Batak, kebaktian kebangunan iman Manang KKI, kegiatan sosial doho pesta puncak nadi Patupa, mamuka sian bulan Mei 2025 saha tu Oktober 2025. Detail dohot hatorangan di akal kegiatan di Pasaha P Marhitip paduan pareheon di Siangon, di Sagihon, di Tudiwik, di Tonga-Tonga di Huriata. Sosialisasi awal paringot sudi rangkaian acara pareheon huria di Pasaha di Bagasan Minggu sadarion 4 Mei 2025 pukul 10.00 WIB. Pinangi doma sudi panitia doho koordinator week parsidoho dirapoti. Anggaran biaya pelaksanaan kegiatan pareheon sa rodi pesta puncak ima 572.470 rupiah. Jala pamasukon sian partisipasi jemaat nuang di Yanggarhon kodangna 225.322.470 rupiah. Pengumpulan dana sian partisipasi jemaat dikoordinir seksi dana panitia pareheon doho koordinator week. Dungi ditransfer ke rekening panitia kegiatan HKB Serpong sebagai berikut. Bank BNI rekening 192337031 atas nama panitia kegiatan HKBP Serpong. Rekapitulasi kegiatan
dohot anggaran boy ma idauta di halaman berita parheheon di titing na di hurian naong disagion marhite WA group masing-masing. Dung sidung titingon pasaton ni panitia ma hatorangan na jepek taringot tu kegiatan doho anggaran parheheon ni HKBP Serpong. Saya di paso-paso tuhata sudah rangkaian acara parheheon HKBP Serpong. Bayar sangat di goar ni tuhata jala tau las ni roha di sudia akar ruas ni huriata. Titing pawaluhon pakobasio pertangyangan week. Di hari Rabu tanggal 7 Mei 2025 di week Ebenezer tuan rumah adong opak keluarga Saur Lubatobing inang Rosliana Pardede, keluarga Horas Junian Kudadiri inang Martiana Boru Pardede, keluarga Ridwan Parningotan Lubatobing inang Sondang Boru Nababan, keluarga Mual Halomoan Simanungkalit inang Sutami Boru Manulang. Di week Philadelphia, dua keluarga Nyonya Rosulda M. Silain Boru Siagian, dua keluarga Richard Gondama Silain inang Marta Rismaduma Sregar. Di week Patmos, dua keluarga Stenhat Rinaldi Pardomuan Tapubolon inang Jubliana Uli Okta Berliana Jubilate Borusiahan. Keluarga Winston Simarmata inang Yuniarti Okta Penseria Butar-Butar. Di hari Kamis tanggal 2 Mei 2025 di Wik Nasaret, di keluarga Sintua Robi Sapri Gunawan Napitupulu inang Desi Natalia Boru Sinambela. Titing Pasiaon ibadah PA NHKBP. Di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2025 pukul 10 siang 00 WIB NHKBP Serpong naik patupahon ibadah PA do tema kesadaran di dalam Allah Roma 12 ayat 12 sampai 15. Ibadah PAO dipatupa secara tatap muka di ruang seremon HKBP Serpong jala diuluhon Pendeta Rahmat Simanungkalit alani usosoi hami akan posobulung ni huriata asareta lahu madohoti PA na sopulung. Titik pasapuluhon pendaftaran seksi multimedia HKP Serpong. Obar turaga ni ulaon pakubasio di tonga-tonga ni huriata na haporluhon tu teknologi digital doho informasi alani pinangidoho ma haradeo ni akaruas ni huriata narade makubasi di bagian seksi multimedia doho atau tuon songon naung ditotopon bobe dauta di titing nahurian na disagion marhite WA group. Informasi na lebih lengkap boy ma makubi kontak person ima pani sibarani di 08 sia 9620502711 atau Amang Jerry Simanjutak di 0812 90233 446. Songonima suara di titing sadarion pakubasio parhepengon do warta pembangunan nasikop tajahama di warta jemaat do warta keuangan naung disagion di kanup grup. Nuaeng tapasaha ma pertikia tu panitia pareheon lau pasahaton sosialisasi taringot tu aka kegiatan Pareheon HKBP Serpong tahun 2025. Shalom. Shalom. Yang kami hormati Inang Pendeta Rista Bancin, Parhalado, Amang Inang dan Abang Kakak Naposo Bulung yang kami kasihi, Horas Madihita Saluhutna. Puji dan syukur kepada Tuhan Yesus Kristus atas kasih dan karunia-Nya pada minggu siang ini kita dapat bersama-sama mengikuti ibadah dengan sukacita. Saya mewakili panitia Parheheon yang diketuai oleh Amang Johnson Hutagawa akan menyampaikan beberapa informasi untuk kita ketahui bersama.
Kita patut mengucap syukur kepada Tuhan dengan dukungan dari jemaat Parheheon Gereja HKBP Serpong telah resmi dibuka melalui launching Parheheon pada tanggal 5 April 2025 yang lalu dengan dihadiri oleh seluruh pendeta, parhalado, serta jemaat HKBP Serpong. Tahun ini, Parheheon Gereja mengusung tema Jangan Kendor, Menyala-nyala, Layanilah Tuhan, seperti yang tertulis di dalam Roma 12 ayat 11 dengan subtema Parheheon HKBP Serpong menjadi sarana membarui janji pelayan dan warga jemaat untuk tetap semangat menyala-nyala dalam melayani Tuhan. Beberapa rangkaian acara Parheheon telah berjalan dengan baik seperti Minggu Passion, Jumat Agung, Paskah, Kebaktian Kebangunan Iman Remaja, dan Kebaktian Kebangunan Iman Naposo. Rangkaian acara Parheheon akan dilanjutkan dengan berbagai kegiatan perlombaan antar week seperti cabang olahraga dan seni, seminar budaya Batak, workshop, dan kegiatan sosial. Untuk panduan Parheheon akan kami sosialisasikan hari ini jam 7 malam melalui media Zoom. Dan panduan tersebut juga akan kami edarkan ke setiap week melalui WA Group. Perlu diketahui bahwa perlombaan tersebut akan menentukan pemenang 1, 2, dan 3. Setiap week akan diperhitungkan dalam bentuk poin tabel klasemen. Pemenang lomba akan mendapatkan hadiah dan week yang memperoleh poin tertinggi akan mendapatkan gelar juara umum Parheheon tahun 2025 dan memperoleh piala bergilir yang akan diserahkan pada pesta puncak Parheheon yang akan diselenggarakan pada bulan Oktober. Amang Inang, Abang dan Kakak Naposo, rangkaian acara Parheheon gereja ini tentunya akan sangat membutuhkan dukungan baik dalam bentuk partisipasi mengikuti kegiatan Parheheon maupun partisipasi dalam bentuk dana. Adapun anggaran yang kita butuhkan untuk mendukung seluruh kegiatan Parheheon ini sebesar Rp455.572.470 dengan estimasi pemasukan yaitu dari beberapa anggaran yang sudah dianggarkan oleh gereja, persembahan khusus untuk membantu dana Parheheon, penjualan merchandise, serta usaha dana partisipasi jemaat. Di akhir kata, Amang Inang, sesuai dengan tema Parheheon kita, acara ini kiranya dapat membangkitkan semangat seluruh jemaat Tuhan agar tetap menyala-nyala dalam melayani Tuhan, meningkatkan kebersamaan dan kesatuan para pelayan Tuhan, dan seluruh jemaat semakin setia dalam menjalani tugas panggilannya. Tuhan Yesus memberkati. Moliate.
Tapasahat ma peleata tuhuria do tu pusat parit demaita. Hibur rohaku, tu Tuhan Yesus, sudeng uluku di Tuhan Yesus, ihuton aku do Tuhan Yesus, daholohan sumurute, sayhutun dalhon aportibion, silang di Kristus mahuda poton, sayhutun dalhon aportibion, daholohan sumurute. Tungso adong pena olodoho, alai rohaku sai marsiho. Tungso adong pena olodoho, daholohan sumurute. Beta ihuton ma Tuhan Yesus, ona dijogo roh patulus. Beta ihuton ma Tuhan Yesus, sayunanggo sumurute. Hibur rohaku, tu Tuhan Yesus, sudeng uluku di Tuhan Yesus, ihuton aku do Tuhan Yesus, daholohan sumurute. Sayhutun dalhon aportibion, silang di Kristus mahuda poton. Sayhutun dalhon aportibion, daholohan sumurute. Tungso adong pena olodoho, alai rohaku sai marsiho. Tungso adong pena olodoho, daholohan sumurute.
sian saluhut naroha, imana mengaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata nagabe turpuk jamita di parminggota sadarion, imana tersurat di Yohanes 20 sada, mamukasian ayat 15, sahatu ayat 10 sia. Yohanes 20 sada, ayat 15, sahatu ayat 10 sia. Songono matar surat disi hujahahon ma dihita saluhutna. Asadung mangan nasida didok Yesus matu si Simon Petrus. Ale Simon anak ni si Jonas. Humolong doroham diau sian akaon. Jadi didok matu ibana. Olo Tuhan. Diboto hodo holong ni rohakku diho. Jadi didok Yesus matu ibana. Parmahani ma anak ni biru-biruku. Dunginin namu sema padua halihon. Simon anak ni si Jonas. Holong doroham diau. Jadi didok matu ibana. Olo Tuhan. Diboto hodo holong ni rohakku diho. Dungi didok matu ibana. Parmahani ma akka biru-biruku. Dungi didok ma patolu halihon tu ibana. Simon anak ni si Jonas. Holong doroham diau. Jadi marsak marohani si Petrus. Ala patolu halihon didok tu ibana. Holong doroham diau. Jadi didok matu ibana. Saluhutna ale Tuhan dibotoho. Ditadahodo holong ni rohakku diho. Dungi didok Yesus matu ibana. Parmahani ma akka biru-biruku. Tutu si tutudo nahudo hotu ho. Adorang uposo dopeho. Hodo makkoho si dirim lau manopot lo meniroham. Alai dung matua ho. Surduk kononmu matanganmu. Jadi hohosan ni naleban maho. Jala togi honon namaho tu naso hinalomohon niroham. Alai marhite sian hatana odeng di palubado ibana. Manang songo dia parmatena lao pasangapon debata. Jadi dung didok songoni nin nama dok ibana ihutton maau imasahana. Horasma dihita saluhutna. Kurian itu hatta nah hinaolongan di bagasan guarni itu hatta Yesus Kristus tutunakin ngadi pabotohon marhite-hite tikting hami namar jamita di bagasa partikianon. Alai boy dora adorak sosat hitanon tuhat orangan nasian hatani debata kupata dahok kami muse diri nami asatungan non gabiadong mamusita bani partodongon. Ia hami nakin padita rista bancin dainang pangitubu boru siburian amata na mangalapami marga tapubolon. Hami rosian HKBP si mare-mare jae. Takas do dison di kursi na parjolo aka amanami do inanami imanagabe ketua pembangunan di gedung sekolah minggu ni HKBP si mare-mare jae dohot amata parhalado. Laos di bagasan nido amang inang takas do nang saharo di arisa darion ni haporseaan. Padohan nama dok tidak ada yang terjadi secara kebetulan. Ala takas do hupar hatopot tangan di debatado naung pataruhok kami sahat rodi huria muna amang inang HKBP Serpongon. Dangadong na terjadi secara kebetulan ala mulutuk penok kuguari sada-sadate jala mulutung gumajak penon jamitau namang inang maklum mamote. Batik bihaira pagajakku manang nasongodian nanti ala sesi perkenal penon ala mungkin duk siduk pehitan non parmingguon palingan non manang piga halak nabui rap dot hami. Dangadong na terjadi secara kebetulan di sodo amang Rudi Huta Julu dohot inang boru sida butar nak penian yang guna sida dak na tubu di lagu boti be di hutane marga Huta Julu alai nang au sendiri pe sebagai uluan ni huria sebagai parhalado nungatak kasu parhatopot
Babua nunga disuruh debata amangon amang rudi huta julu laho dongan nami pature-ture huriei molotuk penota paubu tuhatani debata laho padimu dimun marmahani huria ni debata ala tongon kondisi mabangun nuaeng HKBP si mare-mare jae ima gedung sekolah minggu ala hampir 50 tahun akayana kota di San di Luban Binanga di hutannya Amang Rudi menompang di gedung sekolah SD Negeri Sada Simare-mare Jai. Ala danga dong do pinabui tarpatupa. Alai uhari kotok kami asa boy nian nasida marminggu. Diinganan na lehet na pantas karena mereka sampai hari ini masih duduk di tikar Amang dan Inang. Kudur di tikar pinasida ala kami meminjam inganan. Kami pernah dikasih meminjam kursi bangku tetapi karena memang gudang risiko mula gabe marunggengan marupani pak ni bangku jadi gabe tikar mahami hudul satu baga seperti kiano jala molotung kondisi libur sekolah ditutup jadi kami hudul di alaman atau di emperan di teras ni persekolahan ni alani do manginang jala molotuk pe kudo kami sedang terjadi secara kebetulan paju penganak kidot amang Padita Rahmat Simanuk Galit yang ternyata tempat prakteknya sama di HKBP Batu 4 dohot amang Padita Resort amang Padita Sarlen Lubet Tobing nah hiatong gabe raphami di joloni amang yau praktek di HKBP Tapahan dohot di Inang Padita DP alani i dalam nami amang Inang laho patuduhon nakin dihinarikot ni akap pembangunan ni adong do hubok kami hade-hade siatube tak sangabi magbuat kopi dohot ikateri rupani alay adong disi hade-hade selendang ulos na dihadang niya kaparupuan ibu nyonya alani iya manginang tung takas manopos rohanami alang aku pajojor nakit tidak ada yang terjadi secara kebetulan alani mulutuk pe hirana ba memang odope he amar jamite sonate hirana grogi hiyak kan alamu se live amang Padita dok live streaming amangin na langsung di ini nampe mula ki biasa no bueno muse berengon bah ola di dope HP ke mampon ni inakku manokkan alan i pos doroha anon urupa muna hami amanginang di haror nami nuaing au pajoso rakisa dasar dangarong na terjadi secara kebetulan docon nama dapat todong maau nuaing pakilalakku nuaing alani dihita salutna horasma dihamu amanginang na akaha anggi pinaribot hurian itu hatta na hinaulongan di bagasan goar ni itu hatta Yesus Kristus dihamu aka ama heado diraguhon na kainata holong ni rohamu amang ngaheai raguhon pernah lah ya dang mungkin dak ya tuhamu akainang ngaheai raguhon na kamata holong ni rohamuna pasti kan ala lemmadua imani tak kolong ni rohani na todwau inamat kan ala na biasana ikko songono dewain songonon ternyata ngagabi songonon inna nah pasti ngahia hita naung mengalami di sana partikian di sana huta adong masada keluarga jadi lama nasida manopo jabuni na torasna. Jadi dalat tuhu tanaon turun nako muse. Jala memang itu bedo. Nga adong na terjadi kecelakaan maut. Walaupun itu jalan desa, tetapi nga adong na madebu motor lau setabi marujung ngul. Jadi di saratiki ibu amma yang nakon na mulak dukoni inatai lagi mardengka pamatang. Ibagas motori muse iboto ninatai na mangusung motoron. Alamat tay lagi iboto mangusung mobil. Ibagas motori pariban ni inataon. Adikna, kakakna. Eta tuhutan si mataku kakandain na kan. Eta inna. Ibagas ni mobil mahal lengkap bersaudara tubuh ni bapana doh omana. Jadi huruha iboto na nama mobilon mang naso dia mekana
na buah mobil mau ngatusi kan. Lahu menggati gina mang naso dia wisoma motorok kape ngapalai gijang. Ibu tohamu udah manginang na terjadi. Itor parjolo amatai tubuh ni hutai mangakas yang mobili. Itor parjolo ibana mangakat haruas yang mobili. Tinggal mana kini mobili inatai geleng na imana mardeng pamarang dok kakakna itona. Jadi memang bodoh musehe dengan mobili rupani masuk malai. Alai dia kabartikian na asing. Tak selesai huruas sebatin inatai pangalahon yang matai. Gabi imana kidomu tu pamuhai na huruk kami gabi raguhon olong ni rohan yang matai. Tak sai sebagai serohana manangi dia berupani yarisa do idia gawe sai pado ina taima sai di bai mai gawe hirana paturutun kualitas ni hadirion ya matai las na hebat tiapi alai dah ada songono ninna laus si rohani ubahya mamati hiya mahami saja buinna hapai mana selamat inna dimanapun itu selalu akan diperdengarkan. Iki yaka ulau keluarga pe saya dokorina tahun mai. Saya dokorina tahun. Berarti nanang idot tadi sih tak selesai persoalan itu kan. Tak selesai persoalan. Atik pe mungkin ngahai suku nama tai na buharo huwase tur mengaljak semobili. Mungkin ngahai dok nama tai ra ngahai julu ni mataku. Medebu mobil las mate. Inna. Alai mungkin ra ihu mamusedo ni natai kan. Atau mulu songoniru wasa hola konek selamat audang gelek tadang innon saya takas di manang nadia pe saya diulang-ulangkon Tuhan Yesus mangutut terpuhon di sungguli muse si Simon Petrus taringo tu apa yang sudah pernah dilakukan oleh Simon Petrus nana yang madok selesai persoalan dang nagari mulu di suku Tuhan Yesus pe di bagasa turpuhon dang nanaing laho mabuka-buka aka gabi rupanya aku aka ipos-ipos na tau si ingoton na gabi mabain melemahkan muli na tay nakikan gabi hiraum semacam kartu melemahkan amatay manang nawuhape hebat ni amatay ininya kamu broin na kan ininya kamu papsin na ininya kamu ina kan las buhape Tuhan Yesus mayuto turpuhon nakin manukur si Simon Petrus di bagasan naung dung hehe Tuhan Yesus Kristus yang namate sasitong na nanaing laho meneguhkan kembali pas wakon hadirion ni si Simon Petrus na memang naung terkenal dengan gelar pabua ibana dui na menyangkal mamorso Tuhani di bagasa turpuhon toluhali di suku Yesus bahkan diskusuku na parjolo boha Simon ale anak ni si Jonas nina toho molo digincang ni turpuhon ternyata Simon Petrus telah kembali ke aktivitas kehidupan ni ibana sebelumnya sebagai penjala ikan partao songon na ilu babinanga mengalului deki ngamulak ibada tu aktivitas keseharian ubana pola ibadah Yesus sasitong na di bagasan hadirion si Simon Petrus mangihuton Yohanes sada ayat 42 sudah melekat nama Petra. Petrus batu mamak alai di bagasan turpuhon guarri bapak nai do musido. Ale Simon anak ni si Jonas naing mengingatkan ya memang Simon Petrus sudah kembali lagi. Alani di paingo turpuhon di paingo Tuhan Yesus merhiti-hiti turpuhon pabuat ulu hari disukun naing mabuah muse si Simon Petrus meneguhkan kembali asa dan gabe ulaun sebagai si jala deki naing ulaunonna bukan dia memang sudah terpanggil terpilih untuk menjadi gembala laho pasahaton harajauni debata hurian itu hatta naing ulongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Di bagasa turpuhot tutu di patuduhon mulu dia isap limai asadung mangan nasida. Jadi sedangkan Alkitab menunjukkan bahwasanya betapa penting itu. Mulu halak batak itu. Tuh julu masih pangano baru petiur.
jolo ni nang inna jolo takas durupani marsi panganon baru pe asa takas muse makata ya kanauli na denggan boha di tradisi ta di Bagas Taganug masih ada enggak kira-kira setelah selesai oke mah mungkin takolak kamu na di kota Obe sedangkan haminai huta perupani yang go sarapak pagi dang nabui berapak deido siang pidang nabui rapak masih julu-juluanan alai nanggo apa labor ngini maka tahatai dohot akayanakon duk sidung mangan boha itu masih ada enggak adong dopei kebiasaan nadenggani di tonga-tonga ni Bagasta bapak oma manukun akayanakon markomunikasi do akayanakon patuduhon holong ni rohana do akayanakon urian itu hatta nahina holongan di bagasan guarni tu hatta Yesus Kristus di suku-sukun na patuluhon nakin di patuduhon mangihuttot turpuhon jadi marsak ma rohani si Petrus ala pola sa petuluhali isukun dengan pertanyaan yang sama mulu pala tuluhali sukun dari mana kamu tadi dari sini ma dari mana kamu tadi dari sini ma dari mana kamu tadi dari sini ma berarti na adong do ajas tidak percaya dia akan menukuni do tahe di napa satu suku-sukuni adong bahkan keinginan lah mengkoreksi betul enggak tohodo naik sana di mana do len asing ne alani nakin gawe marsak situ tu rohani si Simon Petrus marsak situ tu rohani si Simon Petrus jala di alusi ibana manakin mangihuttot turpuhon saluhutna ale Tuhan di botoho ditadahodo holong ni rohaku diho upatakas di bibil tahun buasa dang idok tuho holong ni rohaku tuho alai di bibil tahun idok holong ni rohaku diho di botohodo holong ni rohaku diho dang idok holong ni rohaku di botohodo Tuhan holong ni rohaku tuho kan alai diho itu menyangkut berarti kesempurnaan, totalitas. Las disido dirajumi si Simon Petrus bahwasanya dia tidak mampu sempurna lah mengasihi Kristus. Di botohodo di tadahodo hagaleoko totu ketika Simon Petrus dan Yesus makatahatai di bagasat turpuhon disaksikan oleh murid yang lain termasuk oleh Yohanes yang menuliskan Injil ini. Termasuk oleh Yohanes nang manuraton evangeliumon. Di botohodo takas. Di tadahodo hadirioku. Songo dia kemampuaku lah maka holongiho. Simon Petrus natakasta tada dengan semangat yang berapi-api. Kemanapun kamu pergi Tuhan, saya akan ikut. Meski nyon nakarungakon dahulu mengikutuku alai sahat rudina tos hosaku saya akan setia mendampingi alai duko di pajongjong di joloni pengadilan Simon Petrus tak mampu sampai ke sana jala mamere Kristus natar silang ipe siennadau di bana manatap alanido secara sadar ibana mangokuhon ibotohodo Tuhan nak pesohu pajojor ketidakmampuan walaupun pakka tidak kononna hatana madok holong rohana tu Yesus alai dak sempurna ibana lahu mangulahoni sampai kepada bahkan tapai ikut di berita Paskah na patuaton Tuhan Yesus spesian hauna pinar silang bukan para murid urian itu hatta naina olongan di bagasan guarni tu hatta Yesus Kristus di boto si Simon Petrus donakin olak ni dia sadia gajang sadia bolak sadia balga holong ni rohana alai marsak ibana tangis ibana muse karena dia juga sadar bahnak pesongoni HP hadirioku alai tung macai balga situ tuma holong ni guru kon Tuhanon maradopon hadirioku tung
macai na balgasi tutuma. Holong ni Kristusi maradopon hadirion. Atik penakin dia sangat lemah dan mampu patulucon holong ni rohai dohot sitong. Di bagasan ni imanakin di pasahat Tuhan Yesus Kristus tugas setelah dia dipulihkan lagi. Setelah dia dipulihkan, diteguhkan, asa tetap berdiri. Bukan kembali sebagai penjala ikan, tetapi ikut tetap teguh berdiri sebagai batu karang, batu yang kuat, tempat di mana jemaat Kristus akan diletakkan. Tempat di mana jemaat Kristus akan boleh dibangun di tengah-tengah dunia. Yesus Kristus madop parmahani ma biru-biru kunin. Di pasahat tugas doh tanggung jawab. Taringo tuhasi sikop ni parmahan na denggan nungabe boy taida nang manghut to Johannes. Songo dia do parmahan na denggan. Totu lau marmahani biru-biru itu menyangkut tugas memberi makan, memberi minum, merawat, menjaga, membebaskan dari akas serangan-serangan do len asing nai. Totu dia kaparnguluon di tonga-tongannya kana porsea, memberi makan, memberi minum itu sama dengan menebarkan firman Tuhan. Pasahaton hatan di bata. Jala ternyata 3.000 hala kate di peristiwa Pentakosta. Mabigi jamita ni Simon Petrus berubah hatinya untuk semakin teguh lagi mengikut Yesus Kristus. Atik penakin di pardalanan ni ngoluna di pabotohot Tuhani. Songo dia ujung ni parngolun. Tagan posodo peho. Kamu masih kuat, sehat, lincah, gesit. Kamu boleh kemana saja. Jala utsur adong na jahat, kamu boleh. Boy do paluang mudirim. Ketika adong aka ajaran-ajaran sesat, ajaran-ajaran nah mengalo hatan debata, kamu masih muda. Kuat, semangat, boy do pe alo ommu. Boy do pe ho bertindak. Tetapi idok nakke di ayat 10 alui. Ia dung matua ho surduk konomu matangamu. Jadi hoho sanina leban maho jala togi honon nama ho tu nasohina lomohon ni roham. Totu danggen tari bana tong mabigi. Acura hita mulong rupani namar nibi amang oma hera songono nibi kuda be muppa ipokku. Inna kan hera talami tahi soni kan muppa ipokku nasa bola dia inna. Atau hitir-hitir no isir naing audo nani dok ni ipon na meluai na tercabuti isiro audo au no majoni ana perjulu alo burju doau inna time se kan oma merni piau songono ninna ola songoni pinga pitur mabir jolma ida tae kapitur mabir hola madabu bir setanganna aduh kayak mana ini Yesus ngenna hola madabu rupani piri setanganna aha mana neng masainna mangyutot turpuhon Yesus Kristus jelas-jelas pabotohon apa yang akan Simon Petrus alami. Tetapi buah kami mundur rebana hadang be Tuhan dang be tutu ngama katai tanak kidenggan ya saya mengasihimu dang be danginna molo di penyangkalan Simon Petrus takut mendekat pajonok diri tu Tuhan Yesus mabiri bana sotung doho tawan nom mati takut kena imbasnya makanya dia mamorso menyangkal saya tidak kenal dengan orang itu takut ada inina berjuang ibana lau paluaho dirina alai di bagasa turpuhon nang penong di babuaho Kristusi justru di partodionna hirana apala tertebus sudi akka kesalahan nai hirana pitur salose sudi akka utang nanai sigara ronna alani kesalahan yang sudah dia perbuat. Alani dang gawe mundur ibana amanginang. Atik penong di pawotohon songonom manenna. Dengan semangat di bana bahkan ipabotohon muse. Satuna tersalib ibana dia tidak tersalib seperti Kristus si majujung na gijang si majujak netoru tetapi dengan kondisi terbalik karena dia merasa dang sarupa au ikokolan ibana do jala memang nyata
Ikon holan ibana dosa sada ibana na tergantung disilangi karena dialah penyelamat. Hanya dia sajalah na pantas tersalib soni. Molo tuk tersalib piau dak pola, dak songoni nin. Suha. Atong hita na hinaulongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus totu. Hatan di batamu saya mangodolhon tu hita salutna nong marpungu di bagasa partikianon. Di igil hatan di debatado, ditutuhi debatado hadiriot taganup marhite-hite jami taon. Molo tu si Simon Petrus sahat na jolo suku-sukuni. Holong doroham diau. Nuain pe hatan debata mamakulingi hita. Holong do rohatta di Jesusi. Dihita kanawar minggu nuain. Si tong do tutu. Holong rohatta tu Kristusi. Tada nina holong rohatta di Kristus totu. Na pasti takas do tapai hut-hut ibadahon. Sian namamuk kenakin sa rodina tajalo anon pasu-pasu na sian debata. Molo na takas do holong rohatta tu Yesus Kristus ikon taha holongi ma. Aka ulaon naong pinatupanay. Jala ikon patu duhonot tamay muse diaka pardalanan ninguluta siganupay. Sahat do tu hita suku-sukuni. Bahkan mungkin muladok sa tunga-tungata nong manaday alkitapon, Bibel taon, tau sadia mahea, nong hea, tabegi, hata ni dewata, ima hobartu, Yohanes 20 sia, 21 ayat 15, 1 10 sia. Adok sa tunga-tungata, na manaday Bibel lah, sekitar 2 tahun yang lalu mungkin kita juga sudah pernah. Bahkan tiap hari Minggu di Pasunggulhut tu hita muse. Taringo tu songo dia do hita makkaholongi Kristusi. Di Pasunggulhut muse songo dia do hita makkaholongi ibana dia ka janji. Dia ka padan. Nok tapasahat tu dia bata. Tu Yesus Kristus lau mangihutton ibana. Bohado tutu. Humolong doro hatta tu Kristusi martibakot tu inata, tu amata, tu aka yanakon, tu akan adong dihita. Ditikisa di hari mah. Patuduhonot tay. Holong ni rohatta maradopon hadirion ni Kristus dohot maradopon hadirion ni debata. Alay na pasti. Tung ise pihitaon. Dang adong nasikop. Lahu patulucon holong ni rohai. Bukwede nomor 223 ayat sada buitai dehor rasa tokin. Kusobbaho Tuhan. Kita na mampu. Mulai dok nakin bahkan ikut unggijang Yesus Kristus sian na adong dihita. Sian bahkan na tahu paras rohatta. Dang adong natuk mangulahoni.
Jala makaholongi Kristus itu sama dengan memikul salib. Mamorsan akan adok-dok. Mamorsan akan amauli. Di bagasan akka gulmit ningolutta. Alai di dok edde nomor 220 nakin Yesus isa diri dotong. Nama ngalehod di hita gogo. Asalam gaddan. Mayuto nakasih taono do si porsano ni lam gadda holong ni rohatta. Dakolan ala ni mayuton 3 rupiah naro. Idia na tabba. Ahanak sahat dangi. Alay mangihutton ala nong boy tabonus tahamonakon akka hamoloni lam gadda ma holong ni rohatta tu Kristus. Totumu se molo tapasuhar mangihutton Matius 6 ayat 27 molodung lam gadda holong ni rohatta mida Kristus doh mida debata danga dong namol. Termasuk ma na sidang diperjuangkan waeng di Huria HKBP Serpongon, doh di Huria nami HKBP Simare-Mare Jai. Danga dong namaol. Ala mangihutton hatan debatamu se tuhita sudedu sahat tanggung jawab lao marmahani. Lao marmahani. Lao mangulahon ulahon nadinggan. Lao patuduhon holong ni Kristus. Hatan debatana kipaposor rohatta. Yesus Kristus parmahan nadinggan. Ibana do tiruad di hita. Asaboy tarula hita. Gabe parmahan. Makaholong ibana. Makaholongi nasa natinoppa. Makaholongi donga jolma. Jala di simanakin. Boy hita. Satia. Topik minggu madok. Satia makaholongi. Satia mangihutton ibana. Boy dohola satia makaholongi. Tak satu satia na mangihutton. Boy dora mungkin dia ka proses na songoni adong dope hitaotong. Alai proses na sempurna madok. Di hati dakon di hangoluhon. Satia makaholongi, satia mangihutton. Danga dong gawe pertimbangan anggo songoni do maul no dangdi. Songon nani dok ni namanya parhon aka kegiatan ide menyalain na. Dengan semangat yang menyala-nyalain. Tentu ala ni holong ni Kristus. Duk satu hita tugas songon jala gabi parmahan. Tarulah hita rinakin. Borhat mahita salut na manginang. Laho mangulahon ulaon naung pinangidohon ni Kristus. Gabi parmahan. Di bagasan na mangodolhon. Holong nasian debata dohot holong nasia Kristus. Amin. Martang yang mahita. Mauliate marohan nami di oleh Tuhan. Nang mamasu-masu parminggon nami tarlungobi parmingguon di pukul 11. Nungatakas hamere Tuhan patuduhon holong ni rohanami tututuho. Jaladang dia dopi nang hupatu pahami. Sahat rodi panangi honon nami di hatam nabadiai. Sahat rodi nau huulahok kami. Di ngolu nami si ganupari. Gabe sisianmu, gabe parmahan, martibakon holong ni roham, naung pinatupam di ngolu nami ganup marsada-sada, di tonga-tonga ni masyarakat nang kuria nami. Alani ele Tuhan, lam kuharingga cok kami matutu, patuduhon haholongon ni rohanami itu ho, marhiti-hiti nahot hami, dia kapatik dohot lomo ni roham. Borhat mahami sian bagas joromon. Lau mamarangehon luhutna naung nidok mi ikon siulahonon nami. Asima rohama le Tuhan. Dihami sa luhutna naung marpungu di bagasa partikyanon. Homa toktong nama masu-masu. Luhutna akka pardalanan ningulu. Homa Tuhan na toktong manabay akka hatatang ni haporseaon. Di sa luhutna ruas ni huriam. Naung mamuji pasangap guar muna badiyay. Asalam sahat tu nasida le Tuhan. Akka haulion. Dohot akka nahobar tulomo ni roham. Pasu-pasu huriamon. HKBP Serpong. Diaka program pakkobasion. Laho madas-dasi akka partodion ni ruas ni huriam. Naung pinasadam di tonga-tonga ni huriam. Pasu-pasu nang akka program pembangunan. Naung nisakapan nasida.
Asalam tu hebang na tutule Tuhan. Hararat ni baritam barita nauli. Jala asalam tu hebang na nang akapakubasion. Di tonga-tonga ni luaton. Di tonga-tonga ni bangsonami. Pasu-pasu luhut na parhalado ni huriam. Dohot akka amanami inanami paddita. Pasu-pasu luhut na akka namakubasi. Di akka ulaon na tinot Tuhonmu. Ikon siulahonon nasida. Asa marhitili Tuhan, lemar sangap marmulia guarmu na badiyay. Diaka ruas ni huriam, na mga dopi ragam ni hamaolon. Sahat rodi na mga dopi ale Tuhan, akka nasuboy tar pikiran ni hajol maon. Roma ho Tuhan ale Jehovah di batanami. Parasi roha, mangurupi akka dongan nami i. Lehon akka hamalumon diaka namarsahit. Lehon torang ni roha doh pikiran. Diaka nasay maddaw siya nakadalan na hinalomohon ni roham. Atong pos do rohanami pasahaton. Akka ngolo na nang siboluson nami dope. Na nang si pasahaton mo tuhami. Diaka minggu na nang roon. Sa hatuhomali Tuhan daging dohot to dinami. Molutung hudohoti hami. Ragam ni akka ulaon manipat sa darion. Di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jalo matangi ang pangiduan nami. Amen. Tapasahat ma pilihan na paduahon tu pembangunan ni huriatak.
yakon ma peliata. Ale de bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupa saat hami masian nani lehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ho parhas yang hami pelianon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti toddim. Asalam huta dahami. Godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilegon Aleo manami na di banua gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai roma harajaonmu, sai saut malomon ni roham, di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tu hami. Unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay ho, dona puna harajau, dohon hagokyo, rodi hasan di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala dipasaorkon madamena tutodim. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna.